Pada tahun 1980 Masehi, Syekh Syarawi mulai menafsirkan Al-Quran setiap selesai sholat Jumat di salah satu masjid yang berada di kampung halaman beliau. Kajian ini disiarkan oleh televisi Mesir, sehingga bisa dikonsumsi oleh khalayak ramai. Pada dasarnya, beliau ingin menjelaskan dan mempermudah makna dari ayat Al-Quran kepada orang awam, maka gaya bahasa yang beliau gunakan mudah untuk dicerna oleh orang awam terlebih orang berilmu. Beliau juga kerap memberikan analogi terhadap kisah-kisah dalam Quran dengan kehidupan sehari-hari. Tak heran jika kemudian kajian tafsir beliau ini sangat digemari oleh rakyat Mesir kala itu. Guru saya bernostalgia, dahulu, jalanan Mesir yang setiap harinya ramai nan penuh sesak seketika sepi nan sunyi selepas sholat Jumat, semua orang meninggalkan hiruk-pikuknya dunia sejenak dan mengambil tempat duduk di depan televisi seraya menunggu kajian tafsir Syekh Syarawi. Satu hari, pemerintah Mesir pernah bersiteru dengan beliau, akibatnya beliau tidak mengisi kajian tafsir pekan itu. Rakyat Mesir yang pekan itu sudah duduk anteng depan televisi untuk mendengarkan kajian beliau terheran-heran dan bertanya, kenapa kajian tafsir pekan ini tidak ada? Rasa cemas mulai menyelimuti mereka, sehingga mereka berbondong-bondong keluar dari rumah dan memadati jalanan seraya bertanya, di mana Syekh Syarawi? Kenapa Syekh Syarawi? Apa yang terjadi dengan Syekh Syarawi? Berita tentang kegaduhan ini akhirnya sampai kepada pemerintah, sehingga pemerintah bertolak ke kediaman Syekh Syarawi dan meminta maaf atas problem yang sebelumnya terjadi. Pemerintah juga meminta beliau untuk meneruskan kajian tafsirnya. Akhirnya kegaduhan mereda selepas beliau keluar dan memberitahukan kepada masyarakat bahwa beliau baik-baik saja. Pada tahun 1998 Masehi, saat beliau sampai pada tafsir bagian akhir juz 28 tepatnya surat Al-Mumtahinah, beliau dipanggil ke hadirat Allah. Akhirnya, hasil kajian tafsir beliau di televisi ini dibukukan oleh murid-murid beliau. Mereka juga menambahkan bagian yang tidak sempat beliau bahas di televisi yaitu akhir juz 28, juz 29, juz 30 dengan rekaman tafsir beliau di radio. Karena sebelum menafsirkan Quran di televisi, beliau pernah mengadakan kajian tafsir lewat radio. Maka sempurnalah tafsir beliau dari Al-Fatihah sampai Anas, kemudian dicetak dengan volume 22 jilid. Semoga rahmat Allah senantiasa membersamai Syekh Syarawi. Follow kami supaya wawasan seputar Al-Quran dan tafsir kamu bertambah.